para kung sa wai sa lama sa bayo haina hai khapang ta hotai buhuk chong phaisho bai kya khwai hangkon bising klaija phologa kami riyang takhuk riyang buru rongni o kami ho chong ta phai tongo lama krei cheng pherang krei tai tei krei aboni no chong khna horoi haina haitini kok tipura o je riyang pholoka takhuk buru dofani o kami go chong phaisho bai pika norok no soya sakmang plifung tongnai tame he kwbangma bisi rong buino borok ro kami khawi tongmani eba kwbangma jora rong buino oro borok dabi daya je manthai soktaino sanai tongmani phiaba tini bongni o kopalni je kothama je o birimanok slaijak yangi tongo tabuk bo o lamaro tabuk borok no jai khlai sarkar hapang snam boiria nor no kwbang jora rong buino mo haikeno jong koktipran bisinti joto amtai rogo no jong phunu hui tongo phiaba kaisa thai rogo mo hai lama hamya tei krei jeng phenang krei o jeng jalokno onekai jaga kami amsayo no supungri jago o manthai soktai rok pia bor tamungoi supungjagya faidi o supungjagya ni tei nai jeng tini koktipurani ingoi phaikya o phologa kami o jeng tabo takhuk buru dofani takhuk buhu songbai jeng bongni o jagani tamu jeng jalok kesawi tong tamu jeng jalok tong jeng o jeng jalni bisingtei jeng khnanilnai or takhuk buruni dofani khoktei hambai nornai tongdi soyawoi jini o mangpili hambai mo tahu yang tengok kaya tu, kita kira kita orang mah hai orang. Sakan kaya guys, sakan kau wai sampai kusiting like mana? Yang bong ti common lama naidi boba hai kusukhai snamjak o tui khongma jagani rok no jeng tak norok no truk mangpili phunai nai tongdi o phologa kamini takhuk buru dofani takhuk buhu song boba hai ki tin tongja bongni tamo jengjal tong bongni tamo sarkar thani hapang thani borongni tamo manthai tong o manthai tongoi tamu o manthani bongni sep sabrok rijagya ang tamoni bagai abo hai ang jeng hadina lenai o mangpli no naidi borok te tin jawo bobe ke tin tongja naidi oroni je phologa kamini khwai hangkon kising klaijak phologa kami riyang dofani takhuk buhuk song je tin tongja naidi mono tirok ini mungtam mongka kesorong tiang nang mo tampara soka engke norong mo hai ke tinungi matong mani bobo hai busuk balokha na norok je sarkar thango phayo ung tongbo norok nori narok ni kok jeri kalango abo hai rok nongni jengjalok tamo oya khakjagya narok tak samono sanai nongni tirok kahama nongnani eba nonoro jeng pherang karen abo manani tai eba lama kaham himnani abo hai rok norok tabuk sabono koinani musung akhing je dinen ma koinai chungla Gendor mo hake tinung matong man le busuk balokhna bisi busuk kakha busi tham broi ba balu kha ba ba je trai posni kroi moi se